Oh, mak Saika. Hai, peue lé mumang that Saika? Oh, duek, duek. Nyoe, lôn teungoh bingung that. Hana lôn teu'oh kiban cara masa transisi PAUD keu SD. Bak soe lôn jeuet konsultasi masalah nyan? Oh, gampang that meunyoe meunan, Bang. Aci neujaweueb saleuem lôn bunoe lé. Oh, nyoe, nyoe. Meu'ah, meu'ah. Tuwoe lôn jok saleuem bunoe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barosa cit ban lôn woe dari Banda Aceh terkait sosialisasi masalah nyang abang peugah bunoe. Nyoe lôn peuteumé bajée. Oh, paih that meunyoe meunan. Situlông adoe jaweueb siat peurtanyaan lôn. Oh, kon nyan mantong. Jadi na lhée boh program tambahan teuk, transisi PAUD SD, Sekolah Sehat ngon asesmen nasional. Le rupa jih nyang laén, ah? Lôn pike payah tajok banda untuk tatanyong hal teuseubut. Jadi, lagée nyoe cara jih, Bang, bék risau, bék panik. Kemendikbud ka peugét program layanan bantuan melalui helpdesk bak nombor 0812 8143 5001. Jadi, abang jeuet meuhubungi langsung bak nombor nyan. Meunan, lôn pike nombor nyan untuk konsultasi sekolah penggerak mantong. Oke, meunyoe meunan. Boh jak tajép kupi lé, eunteuk taselesaikan masalah nyan. Nyan keuh tujuan lôn bunoe jak keunoe, pakat abang jép kupi, jak tajak. Jak deh.